Uh, let's begin by praying and committing the Bible study into the hands of the Lord. Lord my God, I pray, I thank you for everything that you do for us. Thank you for waking us up this morning. Thank you for taking us to work or to school, to wherever we went. Thank you for protecting us and keeping us safe. You brought us there, you protected us, and you brought us back. My Lord, thank you for everything that you do for us. Thank you for protecting our friends and our families. Thank you for always being with us, and thank you for pouring your blessings onto us. Thank you for everything that you do for us. Thank you for guiding us and being a lighthouse for us in this world. Thank you for everything that you do. Thank you. Oh my God, I ask that you forgive all our sins, everything that we have done that was not according to your will. Please forgive us and help us not commit those sins again. Wash us with your holy blood and purify us from all our iniquities. Oh my God, please wash us and make us holy once again. I commit into your hands the Bible study of tonight. Come and be with us. Come and teach us. Let it not be me who speaks, but you yourself who speaks to your people. Father, I commit everything into your hands. Come and take the first place among us, so that everything may go well and according to your will. Touch somebody's heart, so that teach something to somebody tonight, so that we may live different from how we were when we came. Thank you for everything that you do for us, and thank you. Thank you. In the name of Jesus, I pray. Amen. Amen. All right. Give me 1 second so I can share my screen. Oh, by the way, Jacques, are you free to translate for today? Oh, yes, of course. All right. Can you guys see my screen share? Okay. Yeah, I can see it. There's no words though. Oh, okay. Give me 1 sec. That's peculiar. Okay. I might have to leave and come back. Okay, I can see the thing now. I can see the slide. Oh, you can see that? Okay. I see. Sure. Okay. Let me see if I can remove this. So what's it, I guess. Good. There you go. Okay. Sorry about that. We should be good to go now. All right. So again, well, last time we talked about the armor of God, and the passage was in Ephesians chapter 6, verse 10 to 18. La dernière fois, nous avons parlé de l'armure de Dieu et notre verset nous rappelait c'est Éphésiens chapitre 6, verset 10 à 18. So if somebody could read that for us. Si quelqu'un peut le lire pour nous.
it should be on the screen. Okay, I'll read it. Ephesians chapter 6, verse 10 to 18. Finally, be strong in the Lord and in his mighty power. But on the full armor of God, put on the full armor of God, so that you can take your hand against the devil's schemes. For our struggles is not against the flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Therefore, put on the full armor of God, so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground, and after you have done everything, to stand. Stand firm then, with the belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of righteousness in place, and with your feet fitted in the readiness that comes from the gospel of peace. And in addition to all this, take up the shield of faith, with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil ones. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God, and pray in the Spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests. With this in mind, be alert and always keep on praying for all the Lord's people. Amen. Amen. Thank you. So last time we talked about the belt of truth. La dernière fois, nous avons parlé de la ceinture de la vérité, The breastplate of righteousness, le bouclier de la justice, la cuirasse de la justice, and the readiness from the gospel assures. et le zèle qui donne l'évangile de paix. So now you're going to move on to the shield of truth. I mean, the shield of faith. My bad. Maintenant, nous allons avancer au bouclier, à la cuirasse de la justice. The shield of faith. Oh, sorry. Le bouclier de la foi. Okay. And that's in Ephesians chapter 6, verse 16. Et cela est dans Éphésiens chapitre 6, verset 16. It says, in addition to all this, take up the shield of faith, with which you can extinguish all the flaming arrows of the evil one. Ce verset nous dit, prenez par-dessus tout cela le bouclier de la foi, avec lequel vous pourrez éteindre tous les traits enflammés du malin. So in the Bible, faith is defined in Hebrews chapter 11, verse 1. Et donc, dans la Bible, la foi nous est décrite dans Hébreux chapitre 11, verset 1. It says, now faith is confidence in what we hope for and assurance about what we do not see. Et ce verset nous dit, or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. And the importance of faith is highlighted in verse 6 of the same chapter. Et l'importance de la foi nous est dit au verset 6 de ce même chapitre. It says, and without faith, it is impossible to please God. It is impossible to please God because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who earnestly seek him. OK, Hébreux chapitre 11, verset 6. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car il faut que celui qui s'approche à Dieu croit que Dieu existe et qu'il est rémunérateur de ceux qui le cherchent. Amen. Amen. The devil can sometimes attack us with doubt and cause us to doubt God. Le diable peut nous attaquer avec les doutes. But faith helps us to always believe in God and his word. Mais la foi nous aide à toujours croire en Dieu. It reminds us that even when we are going through difficult situations, God is always with us. Ça nous rappelle que même quand nous traversons des problèmes, que Dieu est toujours avec nous. And with faith, we can know that God will always deliver us from whatever it is that we are facing.
Et avec la foi, nous croyons que Dieu va toujours nous délivrer. We will be able to disregard our own strengths and weaknesses. Nous pouvons oublier nous-mêmes nos propres efforts And rely entirely on God. et nous placer totalement dans la crainte de Dieu. So instead of trying to take things into our own hands, Et donc, au lieu d'essayer de faire tout nous-mêmes, we can instead, through faith, commit our worries to the Lord. par la foi, nous pouvons placer tous nos fardeaux en Jésus-Christ. Like the Bible tells us to do in 1 Peter chapter 5, verse 7. Comme la Bible nous dit de faire en 1 Pierre chapitre 5, verset 7. It says, cast all your anxiety on him because he cares for you. 1 Pierre chapitre 5, verset 7. Et déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. The same thing is said in Psalm chapter 55, verse 22. The Bible says the same thing in Psalms chapter 55, verse 22. Oh, sorry. La Bible nous dit la même chose dans Psaume chapitre 55, verset 2. Verse 22. Verset 22. It says, cast your cares on the Lord and he will sustain you. He will never let the righteous be shaken. OK? Remettons ça à l'Éternel et il te soutiendra. Il ne laissera jamais chanceler le juste. Amen. Amen. Sometimes when we are praying and asking God for something and we don't get that thing, Parfois, quand nous demandons à Dieu pour quelque chose et nous ne recevons pas cette chose, it may feel like God is not listening to our prayers. ça peut nous faire comme si Dieu ne nous écoute pas. But faith reminds us that God is true to his word. Mais la foi nous rappelle que Dieu est la vérité. The devil might try to use the situation to attack us, Le diable peut utiliser notre situation pour nous attaquer, but we will be able to persevere if we have faith in God. mais nous pouvons toujours persévérer si nous avons la foi en Christ. It may take some time, but through faith, we know that all things work for the good of those who love God. Ça peut prendre du temps, mais nous savons que par la foi, toutes choses sont possibles. And that's from Romans chapter 8, verse 28. Et cela vient de Romains chapitre 8, verset 28. It says, and we know that in all things, God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. OK? Romains chapitre 8, verset 28. Nous savons du reste que toutes choses concourant au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Amen. Amen. When Satan attacks us with temptation, faith recognizes his lies. Sorry, could you repeat that? When Satan attacks us with temptation, Quand Satan nous attaque avec les tentations, faith recognizes his lies la foi reconnaît ses mensonges and quickly extinguishes the errors, as Paul said. et efface ses erreurs. People give into temptation when they believe that what sin has to offer is better than what God has promised. Les gens tombent à leur tentation quand ils commencent à penser que le péché est mieux que la vérité. They think that sin has better to offer than what God has promised. Les gens tombent dans leur tentation quand ils pensent que
Le péché est mieux que ce que Dieu a à offrir. But with faith, we know that there is something way better waiting for us. Mais avec la foi, nous savons que Dieu a quelque chose de mieux qui nous attend. But we need to persevere and keep our walk with God if you want to get there. Que nous devons persévérer pour garder notre foi en Christ. Let's make every effort. So, like Paul, we may say, I have kept my faith. Faisons tout pour que nous aussi, comme Paul, nous pouvons dire que nous avons gardé notre foi. And that's in 2 Timothy chapter 4, verse 7. Et cela vient de 2 Timothée, chapitre 4, verset 7. It says, I have fought the good fight, I have finished the race, I have kept the faith. 2 Timothée, chapitre 4, verset 7. J'ai combattu le bon combat. J'ai achevé la course. J'ai gardé la foi. Amen. Amen. Faith is a protective barrier between us and the schemes of Satan. La foi, c'est comme notre bouclier contre le diable. When the devil accuses us, faith chooses to believe that Jesus has redeemed us. Quand le diable nous attaque, la foi continue à croire que Jésus-Christ nous a délivrés. And that forgiveness is available to us through the blood of Jesus Christ. Que le pardon est pour tout le monde. Through the blood of Jesus Christ. Que le pardon est pour tout le monde dans le sang de Jésus. It is by faith that we are saved, and through it we receive grace and we come into the right relationship with God. C'est par la foi que nous sommes sauvés. Sorry, could you repeat that second part? So yeah, it's by faith that we are saved, and it's also by faith that we receive grace and we come into a good relationship with God. C'est par la foi que nous sommes sauvés et c'est aussi par la foi que nous recevons la grâce To come into a good relationship with God. pour venir dans une bonne relation avec Dieu. Let's read Ephesians chapter 2, verse 8 and 9. Lisons Éphésiens chapitre 2, versets 8 à 9. It says, For it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. OK? Éphésiens chapitre 8, verset 9. Chapitre 2, verset 8 à 9. Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Et cela ne vient pas de vous. C'est le don de Dieu. Ce n'est pas les œuvres afin que personne ne se glorifie. Amen. Amen. And that's why it's important that we take up the shield of faith. Et c'est pour ça que c'est important de garder le bouclier de la foi. Okay. Now, let's move on to the helmet of salvation. OK? Maintenant, allons The helmet of salvation, le casque du salut. le casque du salut. And this is in Ephesians chapter 6, verse 17. Et cela est dans Éphésiens chapitre 6, verset 17. It says, Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. OK? Ce verset nous dit, prenez aussi le casque du salut et l'épée de l'esprit qui est la parole de Dieu. So the helmet is probably the most important piece of a soldier's armor. Le casque est peut-être la partie la plus importante de l'armure d'un soldat. And that's because the helmet protects the head. Et c'est parce que le casque protège la tête. Paul describes salvation as our helmet. Paul décrit le casque comme notre salut. When we have a sure knowledge of our salvation, Sorry, could you repeat that?
When we have a sure knowledge of our salvation, quand nous avons la connaissance de notre salut, we will not be moved by Satan's deceptions. nous ne serons pas bougés par les tentations du diable. If you know that in Christ our sins are forgiven, Sorry, could you repeat that? if we know that in Christ our sins are forgiven, Si nous savons que en Christ, tous nos péchés sont pardonnés, we will have a peace that cannot be disturbed. nous aurons une paix qui ne pourra pas être détruite. It is only by being certain of our salvation that we can speak like Paul. C'est seulement en étant sûr de notre salut que nous pouvons être sûrs comme Paul. And Paul said in 1 Corinthians chapter 15, verse 55 to 57. Et Paul nous dit dans 1 Corinthiens, chapitre 15, versets 55 à 57, He says, "Where, O death, is your victory? Where, O death, is your sting? The sting of death is sin, and the power of sin is the law. But thanks be to God, He gives us the victory through our Lord Jesus Christ." OK? 1 Corinthiens, chapitre 15, versets 55 à 57. Ô mort, où est ta victoire? Ô mort, où est ton aiguillon? L'aiguillon de la mort, c'est le péché. Et la puissance du péché, c'est la loi. Mais grâce soit rendue à Dieu, qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Because Paul knows that he is saved, he no longer fears death. Et c'est comme Paul nous dit, il n'a plus peur de la mort. Because he knows that he is saved. Parce qu'il sait qu'il est déjà sauvé. That's because to him, death has lost what made it painful or scary. Parce que pour lui, la mort a perdu ce qui le rendait Painful or scary. Pénible ou bien effrayant. Pénible ou bien effrayant. Sorry. He is assured of his salvation. Il est assuré de son salut. Let's also read 1 John chapter 5, verse 11 to 12. Lisons aussi 1 Jean chapitre 5, verset 11 à 12. It says, "And this is the testimony. God has given us eternal life, and this life is in his Son. Whoever has the Son has life. Whoever does not have the Son of God does not have life." OK? 1 Jean chapitre 5, verset 11 à 12. Et voici ce témoignage. C'est que Dieu nous a donné la vie éternelle et que cette vie est dans son Fils. Celui qui a le Fils a la vie. Celui qui n'a pas le Fils de Dieu n'a pas la vie. Amen. Amen. So let us be assured of our salvation in Jesus Christ. Et donc, soyons assurés de notre salut. The assurance of salvation is our impenetrable defense against anything the enemy could throw at us. L'assurance de notre salut est notre défense contre l'ennemi. So what can we do to keep this helmet fastened and tight? Et donc, qu'est-ce que nous pouvons faire pour garder notre casque? The question is to all of us. If anybody would like to answer. La question est pour nous tous, si quelqu'un veut répondre. Anybody? Jacques, any thoughts? Okay, could you repeat the question real quick? So basically, how can we be sure that we are saved? How can we keep on this helmet of salvation? To be sure that we are saved, I think it's like
I don't want to say easy, but I guess we just have to remember that we have the word of God, and like many times over in his word, he reassures us that we are saved if we believe in him. So, Good answer. Oh, you wanna translate your own answer? yeah. Et donc, sorry, could you repeat the question again? Sorry. Oh, How can we be sure that we are saved? okay. Et donc, la question c'était, comment est-ce que nous pouvons être sûrs que nous sommes sauvés? Et ma réponse est, nous avons la parole de Dieu. Et dans sa parole, il nous dit que nous sommes sauvés. Il nous réassure, Dieu nous réassure que nous sommes sauvés. Et si nous nous rappelons de ça, nous pouvons garder notre casque du salut. Yeah. So I wrote down 5 points that can that can help us keep this helmet fastened. J'ai écrit certains points qui peuvent nous rappeler de comment garder notre casque du salut. So first, renew our minds. Et donc, premièrement, nous devons nous renouveler nos pensées So that we can desire God's will and not follow our fleshly desires. Comme ça, nous pouvons suivre le plan de Dieu et non ce que notre corps veut. Second, reject doubts that come from our circumstances. Et deuxièmement, c'est de rejeter la doute, Doubts that come from whatever it is that we are going through, from life circumstances. de rejeter la doute qui viennent de nos circonstances. Even when things are not going well, we should keep our faith in God and not doubt Him. Même quand les choses ne vont pas comme nous voulons qu'ils se passent, nous devons garder notre foi. Because Et- we know that God, parce que nous connaissons notre Dieu. we know that God is going to help and deliver us. Nous savons que Dieu va nous délivrer. Three, we should keep an eternal perspective. Troisièmement, nous devons garder une perspective éternelle. In face of temptation, remember that we are fighting for something greater. Quand nous sommes face à face à la tentation, nous devons nous rappeler que nous nous battons pour quelque chose de plus grand. We are fighting for eternal life in the kingdom of God. Nous nous battons pour la vie éternelle dans le royaume de Dieu. And number four, remember that victory is already accomplished. Numéro 4, nous devons nous rappeler que la victoire est déjà accomplie. No matter what we are going through, we should remember that Jesus has already won for us. Dans n'importe quoi que nous fassons, nous devons nous rappeler que Jésus a déjà gagné pour nous. And he says so in John chapter 16, verse 33. Et il nous dit cela dans Jean chapitre 16, verset 33. He says, I have told you these things so that in me you may have peace. In this world you will have trouble, but take heart, I have overcome the world. Ok, Jean 16, verset 33. Je vous ai dit ces choses afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Amen. Amen. And the last one, pursue holiness. Et le dernier, c'est de chercher la sainteté. Salvation is not a one-time thing. It's not once and done. Le salut, ce n'est pas seulement une chose qu'on peut avoir une fois. It's true that nobody can be perfect, C'est vrai que personne n'est parfait, but in our daily lives, let's do our best to get as close to perfection and holiness as possible. mais nous devons nous rappeler que nous devons essayer de nous approcher de la perfection et de la sainteté. So these are some tips to help us keep the helmet of salvation tightened around our heads. Et voilà certaines choses qui peuvent nous aider à garder notre casque du salut. Okay.
Moving on to the sword of the word of God. Continuons à l'épée de Dieu, à l'épée de And l'esprit. Sorry. yeah, and it is cited in Ephesians chapter 6, verse 17. Et cela est dit dans Éphésiens chapitre 6, verset 17. Let us take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Éphésiens chapitre 6, verset 17. Prenez aussi le casque du salut et l'épée de l'esprit, qui est la parole de Dieu. So all the pieces of armor that Paul has listed so far have been defensive. Et voilà, toutes les parties de l'armure de Dieu que Paul a listées jusqu'à maintenant sont défensives. Now the sword is the one offensive part of this heavenly gear. Et l'épée, c'est la seule partie qui est offensive. And the sword is used to describe the word of God. Et l'épée est utilisée pour décrire la parole de Dieu. The Bible tells us that the word of God is alive and is a powerful weapon. La parole de Dieu nous dit que... Oh, sorry. Oh, yeah. La The parole Bible de... tells us Sorry. The Bible tells us that the word of God is alive and is a powerful weapon. La Bible nous dit que la parole de Dieu est vivante et A powerful weapon. puissante. Yeah. Et est Let's puissante. read, let's read Hebrews chapter 4, verse 12. Lisons Hébreux, chapitre 4, verset 12. It says, "For the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart." Hébreux, chapitre 4, verset 12. Car la parole de Dieu est vivante et efficace, plus tranchante qu'un épée quelconque à deux tranchants, pénétrante jusqu'à partager l'âme et esprit, jointure et moelle. Elle juge les sentiments et les pensées du cœur. Amen. Amen. Jesus used this weapon when Satan tempted him in the wilderness. Jésus a utilisé That arm. Jésus a utilisé cette arme quand il était tenté par le diable. To each of Satan's efforts to lead him into sin, Chaque effort du diable pour essayer de l'amener à pécher, Jesus replied, "It is written." Jésus a dit, c'est écrit. And he quoted scripture to destroy Satan's temptations. Et il a utilisé la parole de Dieu pour détruire Satan. This is found in Matthew chapter 4, verse 3 to 11. Ceci est trouvé dans Matthieu, chapitre... Chapter 4. Okay. Matthew chapter 4, verse 3 to 11. Ceci est trouvé dans Matthieu, chapitre 4, versets 4 à 11. We are not going to read the whole thing. Let's just read verse 3 and 4. Nous n'allons pas lire comme à tout, mais lisons seulement Matthieu, chapitre 4, versets 3 à 4. I'm sure you guys know the story, but verse 3 and 4 says, "The tempter came to him and said, 'If you are the Son of God, tell these stones to become bread.' Jesus answered, 'It is written, man shall not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of God.'" Ok, Matthieu, chapitre 4, versets 3 à 4. Le tentateur, s'étant approché, lui dit, « Si tu es le Fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent des pains. » Jésus répondit, « Il est écrit, l'homme ne vivra pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. » Amen. Amen. The same word of God is available to us today. Sorry, what was the first part? The same word of God is available to us today. Cette même parole de Dieu
est valable à nous aujourd'hui. God's word is truth. La parole de Dieu est la vérité. That is why it's so powerful. C'est pour ça qu'elle est tellement puissante. And that's also why it's important that we study the Bible and become familiar with its truths. Et c'est pour ça que c'est important d'étudier la Bible et nous familiariser avec ces paroles, avec ces vérités. The thought of the word of God both protects us and destroys our enemy. La parole de Dieu nous protège et détruit nos ennemis. It tells us God's will and helps us not fall into the devil's trap. Ça nous dit le plan de Dieu et ça nous aide à ne pas tomber dans le piège du diable. Let's read Psalm chapter 119, verse 105. Lisons Psaume chapitre 119, verset 105. It says, Your word is a lamp for my feet, a light on my path. OK? Psaume chapitre 119, le verset 105. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Amen. Let's also read 2 Timothy chapter 3, verse 16 to 17. OK, lisons aussi 2 Timothée chapitre 3, verset 16 à 17. It says, All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. 2 Timothée chapitre 3, verset 16 à 17. Toute écriture est inspirée de Dieu et utile pour enseigner, pour convaincre, pour corriger, pour instruire dans la justice, afin que l'homme de Dieu soit accompli et propre à toute bonne œuvre. Amen. Amen. By reading the Bible, we come to understand the nature and the character of God. Quand nous lisons la Bible, nous comprenons le caractère de Dieu. It tells us who God is and what He wants for each one of us. Ça nous dit qui il est et qu'est-ce qu'il veut pour nous tous. It gives us faith and encouragement when we go through hard times. Il nous donne la foi et de l'encouragement quand nous traversons des moments difficiles. So with the sword of the Spirit, which is the word of God, Et avec l'épée de Dieu, qui est la parole de Dieu, we are able to resist the devil. nous pouvons résister le diable. And when we do so, he will flee from us. Et quand nous faisons cela, il va quitter. And the Bible says so in James chapter 4, verse 7. Et la Bible nous dit cela dans Jacques chapitre 4, verset 7. It says, Submit yourselves then to God, resist the devil, and he will flee from you. Ok, Jacques chapitre 4, verset 7. Soumettez-vous donc à Dieu. Résistez au diable et il fuira loin de vous. Amen. Amen. So how are you going to resist the devil like Jesus did if you don't read the Bible? Et donc, comment est-ce que vous pouvez résister le diable si vous ne lisez pas la Bible? So let's commit ourselves to frequently read and meditate the Word of God. Et donc, commettons-nous à lire la Bible Because it is our weapon. parce que c'est notre arme. All right. Let's move on to prayer. OK? Continuons à la prière. And prayer is started in Ephesians chapter 6, verse 18. Et la prière nous est dit dans Éphésiens chapitre 6, verset 18. It says, and pray in the Spirit on all occasions with all kinds of prayers and requests. OK? Éphésiens chapitre 6, verset 18. Faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières et de supplications. With this in mind, be alert and always keep on praying for all the Lord's people. Veillez à cela avec une entière persévérance
et priez pour tous les saints. Amen. Amen. Although prayer is not one of the pieces of the whole armor of God, Même si la prière n'est pas une partie de l'armure de Dieu, Paul closes his list with it. Paul termine sa liste avec la prière. Prayer brings us into communication and fellowship with God. La prière nous amène dans la communication et dans une relation avec Dieu. And if we do that, the armor of God will be able to protect us. Et si nous faisons cela, l'armure de Dieu pourra nous protéger. Let's read Philippians chapter 4, verse 6 to 7. Lisons Philippiens chapitre 4, versets 6 à 7. It says, do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guide your hearts and your minds in Christ Jesus. Okay. Philippiens chapitre 4, versets 6 à 7. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Amen. Amen. Paul tells us to pray in the Spirit in addition to wearing the full armor of God. Paul nous dit de garder la prière en addition de l'armure de Dieu. We cannot neglect prayer as it is the means by which we communicate with God. Nous ne pouvons pas négliger la prière parce que c'est notre manière de communiquer avec Dieu. And when we are in communication with God, we get strengthened by God. Sorry, what was that? We can get strengthened by God if we communicate with Him, if we are in good communication with God. Et par la prière, nous pouvons nous affermir par Dieu. Without prayer, Sans la prière, without reliance on God, sans nous relayer en Dieu, our efforts at spiritual warfare are empty and futile. nos efforts dans notre marche avec Dieu sont impossibles. Jesus did many miracles on earth, Jésus a fait beaucoup de miracles sur la terre. and He said we could do the same. Et il a dit que nous aussi, nous pouvons faire le même. This is only possible through prayer. Ceci est seulement possible par la prière. Let's read John chapter 14, verse 13 to 14. Lisons Jean chapitre 14, verset 13 à 14. It says, and I will do whatever you ask in my name, so that the Father may be glorified in the Son. You may ask me for anything in my name, and I will do it. Amen. OK? Jean chapitre 14, verset 13 à 14. Et tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Amen. Amen. Let's also read Mark chapter 16, verse 17 to 18. Lisons aussi Marc chapitre 16, verset 17 à 18. It says, and these signs will accompany those who believe. In my name, they will drive out demons. They will speak in new tongues. They will pick up snakes with their hands. And when they drink deadly poison, it will not hurt them at all. They will place their hands on sick people and they will get well. Marc chapitre 16, verset 17 à 18. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom. Ils chasseront les démons, ils parleront de nouvelles langues, ils saisiront des serpents, s'ils boivent quelques breuvages mortels, ils ne leur feront point de mal, ils imposeront les mains
aux malades et les malades seront guéris. Amen. Amen. All of this is done through prayer. Tout ceci est fait dans la prière. So it is one of the most essential tools in every Christian's life. Et ceci est vraiment important dans la vie de chaque chrétien. The full armor of God, Toute l'armure de Dieu that is truth. et sa vérité. To list the armor again, it begins with truth. Premièrement, nous comme toute l'armure de Dieu, commencement avec la vérité, Righteousness, la justice, the readiness of the gospel, le zèle de l'évangile. Sorry? Le zèle de l'évangile. Le zèle de l'évangile de la paix, Faith, la foi, salvation, sorry? salvation, Oh, le salut, the word of God, la parole de Dieu and prayer. et la prière. These are the tools God has given us Ceux-là sont des armes que Dieu nous a données and through which we can be victorious on the spiritual battlefield. avec lesquelles nous pouvons être victorieux dans notre marche. And they can also be useful in our walk with Christ. Ces armes sont vraiment importantes dans notre marche avec Christ. So we should strive to keep them equipped Et nous devons essayer de les garder sur nous, de les garder équipés. and never lack in any of them. Sorry, what was that? And we should never lack in any of them. Et nous ne devons jamais manquer d'aucun d'eux. Right. That's the end of my message. Thank you for listening. OK, voici la fin de mon message. Merci beaucoup. If there are any questions, you may ask them now. S'il y a des questions, je vais les prendre maintenant. Any questions? Des questions? What time is it? It's 8:09 right now. Okay. We do have some time left. If there are no questions, I could ask questions, but I'm not sure if people are going to answer. Je pourrais poser des questions, mais je ne suis pas sûr si les gens vont répondre. Okay, well, let me ask anyway. We talked about the breastplate of righteousness. Nous avons parlé de la cuirasse de la justice. So, how can we be righteous? Comment est-ce que nous pouvons être justes If the Bible says that there's no one who is good but God? si la Bible nous dit qu'il n'y a personne qui est juste sauf Dieu? That's my question. Can I answer this? Sure. I think you answered this like during the message. You said that we have to, even though the Bible says that nobody's perfect, we have to strive to get at least like somewhat close to that definition of perfect, even though, like we'll never reach it. Right. Yeah. Okay. A follow-up to that. Oh, sorry. Let me translate. Okay, go ahead. OK, donc ma réponse pour cette question,
c'est que notre frère et l'homme, dans son message, il a répondu à cette même question que même si nous ne pouvons pas être, que personne n'est parfait, que nous pouvons essayer d'atteindre la définition de la perfection, que au moins d'essayer, que nous devons essayer d'être parfaits. Right. And my follow-up to that, if the Bible tells us that there is nobody who is good eh, except God, and we know that this is true. We know that all humans are sinners. So is being a sinner then is it done by design by God? Because if every product that comes out of a production line has a defect, then it's no longer a defect. That's by design. So basically I'm saying that is being sinners, is it by design from God? Did God design us to be sinners? Jacques? Yeah, I was waiting for somebody else, but okay. No, I mean to translate. Oh, okay. Donc, la question maintenant, c'est si la Bible nous dit que nous sommes tous pécheurs et nous savons que si tout le monde est pécheur, que ça veut dire que comme ce n'est plus vraiment quelque chose de abnormal, que ça doit être quelque chose qui est que ça doit être notre design, que nous sommes des pécheurs. Sorry, could you repeat the second part of the question? So is it or is it not? Is it from design by God that we be sinners? Oh, OK, donc ma question c'est, est-ce que c'est par design que nous sommes des pécheurs? That's the question. Voilà la question. I guess I have to answer this too. So, Yeah, it's just you and me tonight. yeah. So, I mean, I don't I don't think God designed us to be sinners because I think the Bible goes over this in some verse in like Genesis, but I heard that I read somewhere that it says that because Adam and Eve sinned, that sin is like carried out through the rest of us, and like the the first effects of sin don't really go away. They just last throughout the remaining generations, which is us, and sin will only truly go away like at the end of time. Okay. So yeah, so it's not really by design that we're sinners. It's just by like cause and effect of the first humans that have sinned, and so we're kind of stuck with that burden as well. Okay. Yeah. That's it. Uh-huh. Donc, ma réponse pour cette question, c'est que c'était pas vraiment par design que nous sommes des pécheurs, mais c'est parce que Adam et Ève ont péché que nous aussi, que nous sommes devenus des pécheurs. La Bible nous dit que c'est que les effets du péché ne partent pas et qui restent jusqu'à la dernière génération. Et le péché va seulement partir quand Jésus revient et nous irons au ciel. Yeah, that's a pretty good answer. All right, thank you. My answer will be it's because we live in a fallen world. Et donc, Translation. ma réponse, c'est que c'est parce que nous vivons dans un monde impur. So we are not designed to do evil, Nous ne sommes pas faits pour faire du mal, but we are designed with the ability for both good and evil. mais nous sommes faits
pour, mais nous sommes faits pour faire du bien. We are made with the ability for both. Nous sommes faits We avec, can do one or the other. nous sommes faits avec le choix du faire le mal ou bien le bien. And God gives us free will to choose. Et Dieu nous donne le choix de choisir. But because we live in the fallen creation, Mais parce que nous vivons dans un monde impur, our environment leans heavily towards evil. notre environnement nous amène, essaie de nous amener au mal. And that's because the world has been separated from God, which is good. Et c'est parce que notre environnement a été séparé de Dieu, alors que Dieu est bien. Yeah, God is good, and we have been cut off from Him. And that's why we fall into sin, because of we are pushed into it by our environment. Et c'est pour ça que nous sommes des pécheurs, parce que nous sommes poussés dans ça par notre environnement. And to go back to the question, to have righteousness, that's why we need to come back to God. Sorry, could you repeat that? To go back to the first question, how can we be righteous? OK, That's pour why, nous yeah. ramener à la première question de comment est-ce que nous pouvons être justes, We have to go back to God. nous devons retourner à Dieu. And it's through the righteousness of God that we can be justified. Et c'est par la justice de Dieu que nous pouvons être justifiés. All right. That's it for my questions. OK, c'est tout pour moi, mes questions. Does anybody else have anything to add? Est-ce qu'il y a quelqu'un d'autre qui va ajouter quelque chose? If not, I think the president of the youth group is with us on the call. Sinon, je pense que le président de la jeunesse est dans le Zoom call. So I will leave the floor to him. Et donc, je vais passer la parole à lui. Okay. I don't know if he's like actually online though. He might have just like logged in and like he's doing something. Yeah, but Ludovic, are you free? Tonton Ludovic, est-ce que tu peux parler? Yeah, I don't think so. Okay. If he's not, that's fine. Everybody, you should. Well, it's mostly just Ashakemi who are here, but let's keep. Oh, he's at work. Okay, that's fine. Let's keep an eye on the Bible study schedule to know when we are presenting. OK, donc tout le monde, gardons nos yeux sur notre schedule pour nos études bibliques pour que nous puissions savoir pour que nous puissions être prêts. If there's nothing else, let's pray and tonight Bible study. OK, s'il n'y a rien d'autre, prions. Alléluia. Amen. Comme il n'y a personne, je voulais simplement vous encourager, vous remercier, petit frère et l'homme, pour ce que tu es en train de faire pour l'enseignement. Que le Seigneur te soutienne. Amen, amen. Que Merci le beaucoup. Seigneur passe par vous et que d'autres jeunes aussi puissent s'accrocher à notre Dieu. Parce qu'en servant Dieu, vous aurez qu'à gagner. Vous allez gagner de grandes choses. On sait que les États-Unis, c'est grand, il y a beaucoup de choses dedans, mais quand vous vous accrochez à Dieu, vous serez guidés. Que le Seigneur vous bénisse, ok? Amen, amen. Merci beaucoup. Merci beaucoup aussi pour l'interprète.
Soyez Ok. bénis. Bye Merci bye. beaucoup. Prions maintenant. And in the chat, somebody said, "Good job, guys. Thank you. Good job to you too, Jacques." Oh yeah, thank you. No problem. All right. Let's pray for the. Nous allons prier pour la fin. Lord God, I pray, I thank you for everything that you do for us. Thank you for this lesson that you have given us. Thank you for teaching us. Thank you for sending your Holy Spirit to be with us and to once again give us a bit of knowledge from you, my Lord. Help us put this into practice. Help us meditate on this and help us understand you, who you are, and how to please you better. Father, commit the rest of the night into your hands. Come and be with us. Send your holy angels to come and protect us throughout the night. And I commit tomorrow's day also into your hands. Let it be a beautiful day, a wonderful day. Bless us so that whatever we touch may be blessed, and whatever we set out to do may be done in accordance to your will. My Lord, thank you for everything. And in the name of Jesus, we've prayed. Amen. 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 Que Dieu vous bénisse.